أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال اللهم صل على نبي رحمة الواسعات والخيرات دائمات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد مثل مولو بعد لاموير لالو من كلاموي ni wato la Choice FM Gambia albadi malam imam Omar Fofana ko loli me yalan ko wala dalta ka programme ni sambale nan sun karoto bang wala me manke sun karti tuma se wati jibe ngana kadiamu muslimi ala kuolula na nafa kuolu men se kenya kayrata dunya anil lakira yo neo kono ni sun karo internet se qur'ano fasari nse tara kacha jama fanan kala ni sibitol sitan ka diamu musol fanan na fannala pour futu wol se diano nyamen anim futu nyomal tem yo wo kono nse alfalu fanan kili ni se kacha wa alfalu kono ijsiyata kamenu kili bare mellonte kono baake fan wo mu imamoti imam baaka usu fofana ndal tanka soto je hanabe kasmasi nsa kili na se diam yo munta ko nyinam fanan malla fi programme kilo nyin ay kuntu ndal tala nyame ase kewonya wa kamala jannimbe dunna kacanyin kono se nga imamo fon soto bi telefono to wala nabe audio nyinto pour nyin kamala na se kodul kacano ase kenna fatino bankoe ani lamoy lal mume o ben bar jannimbe dunna kono don se imam bula se banko molu konton ani lamoy la nyimalu imam bismillah alhamdulillah alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat wa sallallahu ala nabi muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima kala tendo ala nemol kan abo kono sima kabalo seron sonkaro o kada bula nyinan sonkaro kono o masima balere anen kanaba anen tankaba alolon sasa na kuranglo na wado sayalon kanato bema onga sawo kamale kala tendola an nema jamalu amen kenyan tebe kontinol kala dana kisala anin nema nim baraka nan sabni ma annabi muhammad men nyen dina kendo na tankan akan kuloro akan ku akan nyarandi sango sang ka tarmiya ke maintenance o sansa ni noda ni kododa yake kudamar sun garo nyin fana mo sanwala kulorole amunda kamisimo be ko ya ni menka junubo ja ne ka senyaje ne misimo sun karo kono maje asunka sallum mayaje malako bala nyo mo kuloron comme bon fumu ko ke pendro ko ke abe nyinya da serum mari comme bayo nyinya diga men sallum bayo jahiro nyinya da sallum bayo bare bati no fondo son karo en ko sanwa san misimo kara senar son karo be ko la jumo be ko la salwati lolo be ko la sabo siaba ka fatahir misimo do senyar sama hanin no long parol kanynya duma long parol kanynya sallum parol kanynya odo mo ka kiraman to be kondo anan banko be gambia banko be na dana banko no misim banko lo bae ko mo si fodulado akibara so banko lo be o kaduna be kondo anan radio Choice FM radio bon ke kondo ando ko lalo anan sa do sanjo sule jo ma barna ala kalolo anin sefu baɓe sadoɗo mamboña anin na dimbal men beje ɓiɗen ima Omar Fofana anin Omar Sandiawa anin jamomolu anin Fodé Maron kan siya kañol forumol be ka banko be kondon ala islamu alfaɗo min ɓeddi no ñaaɗo rawdode majalisi anin islam kansula alpha sifo nano anin tomar ke be kondon anin ka duwa ke radio bon be anin bañi imarati bonin tomaro ka be nimba ka duwa be Senegal Casamance dawda kayrola kullango andu be xay o kola ko moto be ñaaro wala ben detlu mo ni sabafe wala nana jumalon telo son karo telo mo telo woro me karo 2021 oto mo alam salon na ba ka sofana kaga mo la be kon don ka do be ala bare
alhamdulillah rabbil alamin badingolo albere amoy natala imam bagaus fofanati ngatala soto bi na palato to jang ala konton dir nyimmamen ayake ani hakil bulandir nyimmamen ayadati kake ko dino nyimmu fennete me yalon ko anyanta kamolu couleur wati wala mbala sisino kono o mu couleur lango dolati jongoliye misilmoliye yo comme dalta wati nin nga soto nse ku kacha me yalon ko ka jiki nyin naje purasa kenya na fati barala fanna nin na kacha ta je fano katan dole nyato tati na fadoron na tranga moy nyanta moy la nyame yo say num felembe sunkaro la kono dumbe sunkaro la tiltal la bon la kono wala mu asrul awakhirul wala mala tiltal la bon lu men say wala tutaje ngani lonko ala tiltam folo sa foko nemo lam tiltam flanjao se junuba kafaro fo tiltan sabanjao wala mu ka kamfora yake pour jonglu yakara dimbala yedum arjanam say imam ñing sunkaro komi ngalo ñame nanata nin kula kana o dinkirañin to lafte se misilmolu se kono to diya o dinkiralla barin nin dumo mun dun tale foko pare saya bina bankan amma wala karola sunkaro be mba tilta gabon kono wala ma fon bes al a'malu bil khawatim baro bara akum fadula ala duwa jabidula dole to ala junwa kafaro fele ala kamfora fele ala ko be fele wana nasira kila ka bloka nyentel da labon ka balundi anan kidi molu be anan moda fumanno ka sal kerake abe mo kon fa adula temande on la ana duwa jabo siya de gambia hakilo blande gambia banko fi duwa dadi journal fi duwa bak bayan be carte fa sanglo kon ina sunkar la monde nin carte fa watiyam sunkar na la baada da carte fa tambila duwa de ka dadi journal ka duwa ka gambia banko yo bake carte fa la ko ayan wati akomo ke banko kere janna be fe la bay lungulu bulore bay carte fa tambila ma ke 2016 be ndin folo dlado anata dule fa bina kila fitno nen kelodi ano wali wat bay mol me yilla ma kira nya moto duwat ma yujibul mutar idha da'ahu yaksifu su ne alama nya moto duwa jaboke fa dalta men ya dani bi ayte dan ko wata jang dan nen kelobe kala wala fitno wala tora ba bon kanata nya moto duwa jabo sabula nyaatilen dola mi fi nyama ten kon duwaki gambia be sako sunkar la bon fele mbe so duwa ngane duwala janni kafe fe lung ngato duwala ka fo benda dawda jama be nyama ten kon duwake fon kana bla nyama to duwa ko banko la kairo na la ten kon la duwa anen kairo la kanyo la duwa hanni bina do fola ba be se kairo nyingani ya ba kairo ne kiso be asala bala ala la asa ala ko asa antu hibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takaw shay'an wa huwa khairun lakum be to fi do kanu be to fon la ma si bo babala anela jama ya do kon ila kairo bola bala wa na se kaira duwa nyama ten kon duwa alma ban ko sumala ten kon kare fa la kaira la akana ke nimsane fitnate akana ke bolore ka be hakile bulando nyama ten kon duwala tan blade bulata nyama to duwala kon wayen kana ba nyendo fi nyama ten kon duwa dade fo jannen ka fura fo la sa ten kon ni men son kala labonde ka banko hakile bulando o ko la ko moto nya inshallah alhamdulillah aliyo fana moyle comme dal tala nyamen yamar ba fele me yalon ko wala nata ten bari be sunkarola tiltal labon kono imamo ko ala yamar folo mu mente wala mu be nyama tenkun duwake bara fele nga nyatilin kudol la ando fana benna moya la kono la nim politikol man tenkun man sakundal man tenkun amunta hanin na dino nyin atatar la tenkun ding nyaaje ala bato ke amunta tenkun la be kere woto hani bi fi samante ya dol men yalam ka be sunkaro la kuoto sako nga nyatilin nyin tiltal la bon nyin menna pour nyin kamala batulalu fanan muna sekela mutaddulalti e kañum ala danol men dole foten wo sekkeno la lo tambulolti amma wala kala hanabi
sa'atul ijaba wati duwa jabi wato lan sunkaro bes dalilo kanin sunkaro loda e ka sama dayele e ka arjala dayele janne karo be fala yalan duwa la ka fa man na duwa ne sama dayele lo ben dara nyama fana nen sama soron dama be kam mutata la tu fatah lahum abwabu sama wala yadkhuluna janna nen yobe sella sama da soron da be ka sele wana sunkaro ma arjana karo le barol kamutala sunlo kamutala kuberol kamutala bare wato la bala comme ñintil tan wato la sodo karol la lo ñaado wala karol la bayam be ka benje ban sala da ala kala bende min comme karol la lo ñaamol be ka ben sa ne ko bilen dolla to mo no woro dol ko ane to mo ne lulu kidimo da bila sama dol be kidimo la sa ñin kidimo fulo fo be la ka sodo ba wana kila la fira yirjante wala kana fo ne be son karo kidimo ñinna kila ka ke tout temps be kon ani ani no ko ne ta fo akira tilo tilde e kamen ke bi sama yo to fotil tan ite la bado be la de tombe da wana fankan da fana kan e mare ka fan sun bato lu men ke kidimo kan nen karo len fo nyo ko lu kira fetil fla be mu da la bado amon da han be man fo rana kila ka fana ke ka dati juna e ma hani son tiloni pour kana fo e be bana tilo be de e so yalan ko tilo be ran fajiro fana yalan ko fajiro man fara ngam fana do moro ro o al halol lamu mo be sa soro non sa nyentil tan ko mo dal tala le ala bado be la kontaji ala bado jumare be dala jumare fardo ne sinno kola kanu ko do mari men kanu asoniate do be ja se ko na karan la kanu wala soniate asal ko no malam ba fo salo bandala tombe nya kanu salo bandalla abe jama karan na wala to abe nela kan wala sonada sai la kitimo nyino ko na kamelon ko na karan do be je de nafulo alo jam fando alo sutiyande wala sonada te oto moy si ala bato ke men sonate te ye nafulo siyan do be je wirdo be sonala woyede do be je ala masalo be sonala woye do be je duaran karan be sonala woye do be je jamaa ke nyolo wal be sonala be sawarandila oto jamaa si be ne ko ano karan jamaa si be no ye wirdo ke jamaa si be no ye kawando ke kawandinen kawandila moy la ba sonala ye jamaa si be ne so ko la ni o fi kulli khair ye do ke beto wala men ke beto anen ka sadabo le sianda kono anen ka hakke boyndo le siande ba fudara ko wala bon la ma bato la bon kala dano siande ni simo ma do fula debul innal abda bainal makhafatan fima madha la yadri man lahu fa'ilun bi wa fima baqi la yadri man lahu qadim bihi fo alayni bada ba mu da fada mu dala ana foka ala bolo sai ka ala yan fanyina anin da male nyo hakke boyndi tombe na nyo tora ko woluto akuma to ana ala mere fendo na nyo hakke boyndi fonna son kala simuda akile na muto nyin sakolera to kado ay mo wasa sangi tanse sangi sabakarna na ala batola ro besi wakile besi kadoke besi dua siande ya no nyama nan ka sada bolu siande son kala len tilta labon anen ka nyo hakke dano luke anen ka ala dano yan fola ana na somra comme ça na mol delta no bodala ka kebul ekide morge no boda ka sal kerage ma kala dan son kar jamala alhamdulillah rabbil alamin hambi badi wala tolbe al tolben la moy kan Choice FM radio to sancaba sley job yo ka be konton hanibi ani ka be nimbara la moy ko nyimalla al be imamo moy la ay kumolo meno sika lelatul qadri o nyin nakwoto ka tande ko molla wali yo nyin tilifulo nyin do o fon be mu kayralde ite lunjang wala mo ite yiri jango tay doro wo yiri jango nyin ide ya soto wala ye futama wala mi barite da salala amuta alabato fon be mu wala tin ka kul ka wato la anim fana yakata yake ase manta be no nyame yo hanbi imam komin wo alabato kilon lem hanbi sunkaro nanata ku jamala ka kono amonte yow fo ye sada bondol fo ye ku jama fo num felembe labon lelto dolu sa sata
bi fa mo le ñinin karo ke fon ka fu ko ni mo sasata anyanta kala nyaadi lem anyanta la kool sambala ndung wato felabe bankan dole be je ay man hanila mudol fon lo bonde fon atre sasata man sun karo ñin fon sunno yo wo jikindir ñimmalo be muna foleje men yalan ko mamanta benno pour sun karo sun atre fana nangani yo be mu ñintila pour sa sun mo lu fe amma wala karola dina ala sun karo naati lanjuro tolu anada kuma fola kodo faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra nyammo be sa sari faman sun karo keno walla tama kolon yalan sun karo tombe ameta mamme yo nyin jamano molu mandal konkolla tilo konko ya konko fo ba kalama abada da sama ada sama da konko fo ba kalama abada kondon abada siman abada ma fe fo le ke domol fon mi fon wana jamano balo na kono mandal konko nyinan ta fana be ndakan do fe to kundalo tombe banjon ndakar kola nan tilje jandula bebe kandere abenda tile kando fe jannen tile kelen fo tan saba tumando badanu koryosi do korende walla ya sasan nen sasan don mo nyimma kyala nen sasa siya da nyanda kande korende afonyande sasa men be korende la kana afra e korende kana afra sasa kansa tubala kono dimi kuran tubala hannen sun karo bodala wota bolela bay balatiyo ka balo long ko be lora ala nya silanka nen sasa e dade kana son aye korende mbe kuran mbe sunna da hanna ben korende la fo ya fo amman betete do yenyin konto men son aye to e jato bala wala na nen sarji mudala baramara nen sarji bina baramo kafula e ma silanka anen lonka akana sarji baramo kan da kafu walla kana odo dula ma jiwala ranen kuran bina koriyo kala kana fute modo ya yon fandi nen sun karo bodala jannin sun karnala e mari yela julojo e yela julojo sun karnala asata da e kanata julojo e to kunna dine tora julojo tina kenola ay toro to mari bal wana dina ni yirda be comme lisa wala yirda ko osor amalla faali ko yala ala frande soniyal sa momo ya samba fatakulla mastatatu ila jada kendani la ala nyasan Allah yarala ni tara futandino ya ala tendo ni mare na adna kormen ya yon fandiro ke fanna jada kendani mbamba non sawro kola ya na tilolu jo sulu jun jola ama wajibi a be surun dunyo bara ba sun kar tilo le son wajibi a ye na kendi nyola ba sun kar jo tilo ma wajibi a ye na kendi nyola musola yelo la saba man sumba sun kola ta wajibi la na kendi nyola walla tama kolon walla sasa do walla menulu odumo be si balo la kenda jibe ya fudande ala tendo ni ma fudande sasa la kan e ma la sinera julo jo alhamdulillah baɗigol fanan koyta aliyewol fanan moye wala mu niman kende alaman kole a kuulamo kan wala mu ka fellamo kan men seke torati feŋo felande ala lafta sonaya ke o kuwolñin to wala ñinte ko ni ñanta men kela nin ala ya ke mano bara ye tara dendi ŋaniyo ñinna wala mu limaniya ñinto ni ma keno bi sama na ña sotota yake ke ñala me alan ko wala be tarla beteyare yo nim bota woto hani bi imam coming in fa kol keta sunkaro kono wala muna fandirolu mole sukrol di dole fendolu di yo alhamdulillah rabbil alamin du ñunu be mu fennade me yalan ko alala yamarol lel ma betim nim ko wolbe kere wala ma le tara ko kala ñoye men ya soto yake mole men yalan ko e ma soto yo dinkira ñu fanan susindiro ñinto mole menu ñanta kela tumando a sekeno dolu make wala moolu fanan ke jayi men yalan ko wol ñanta kala wo ko la fani yake so dinkirañum fanan pour se baadi wolu kono to diyaw fanan amma wala karola annabiyo mo aga kufula kafu min sunkaro sita bato anin soro akala ala bato kafu bake ala bato la ba sunkaro ñombe ka soro kila ka soro ke ba sunkaro ñombe ka soro
nin sunkaro sirala sunkaro kono soro ka wara baake yo ala haalo kan sunkaro tita lamala ka ba to kafu aka soro kafu kamol nin bara ke jey nene nyoso nene molu makoy sunteran do amana ma sukurma accompagne lemba a kilen nalu gambia tana ke be nin bara anen ke be je baake anen ka duwa ke anen ke e be sundu ko ka kafu baye membe nin salo tema wala dépense sociale ando moda sumo be je banko be nyanna modo suman sor lalo yemburo soroba yo tamaro soroba yo sunto ke soso la wala ma ke wala ana jisu ma mono ne jiyo e sonte nora ba modo ne mo sumo mo ko balde ya ne mo le alabato be ke sonkaro be sonde ya be kafu nyama porto bakas bakasi sambara moto anen ke la bakaso jo yeresto kala prata ala sonkaro modo la kaw ndaho aka timmandi aka samba alors la wara badal ñin pore kino asira sonkaro nasi mankutol men soto raje juni ben don me mankanama 1% 2% on men ka dasa ila 100% doldo ñin sonkaro mudo ko la fudan na yo fudande aka samba aya timmandi amunta transporto atele afudan ne sonkaro be so nyama abilare yala bakasol dum manta alaya kala inna kitabal abra la fi illiyin wa ma adraka ma illiyin kitabu marqum yashhadu al muqarrabun pro la bakaso eta akana to anodo sonkar mudo ba samba ana kila ke farro sonkaro ko o pore kino da sawo podo de wana kama ko la be dani ye sunna be akata fana hanni bida don torola ye songara modo motan na be to la family to songara modo ka suma menna be londe ya itande molla fan hana men be loren banko le sran kansulo to anan ka mol ke sanda anan ka wandla teledo on banda sa yin forum moldo rawra ma jasa na sifalo ale en poro itande ba sawo poto banye a poto jato fele ya je teledo mo bulu chafuri nyen poto nyen o mani fa o tuba nyo fa o nyo fa wala mo kilontar sa na de ara nyen poto nyen alande basilo kamba mo de ajaba anin kilo jalle be kayande isa nin poto da mo be bulu sumandiro do isa jiba nin kilo nan kam le be kayande baskilo do bela jere teledo olla on badan poto juma nyal be mo lu bulo kono jang yin menten poto balande fa sudu malamba wala be mo lu bulo kono sa nin yela ma kono a fala ba ha ay tande mo laba mo be te tasmo si fala ka makor la dani yamani makor lo kafu ka sunna be dani abe songar mudo anen kola fulan jamen kola da korage wala saluko salot salbayo be nyana bayo kuto sodo ha isi fori nyodi baye bayo kuto la kanu salbayo la dine la bayo kuto kuroti anen san bayo kuto san kilin na katre kunna walla fula ya salbayo ke bayo kuto la hanna la fo oloro dase bay kutama for long koto ma for long kutama hanna ada sota la forola ba kutaya la lebulo e kanyandil nyindo mu kutama ema musol ni bida fonko la asobila abawo bika for ba ket bay dambila lam ibrahim ka mo menata abawo kanyi nyal ba bika for parce que dambila gamo ne adunya ita aduna fo jarta na osobe kudalo bara akalo nyi nyandile hanna be kelo bay nyim malata ma wolora ko do man siya e bay mole bay e mamolo ani dimbalo même fan ko la dindi me son men fan fon ma wajibi ama wala ke bada na faal bada ndi kamalo do malla fe sallon ke fa kumbo lungot e ko be findera salke mamudo sor ba muna moro da bayan malai kumbo hane be fuaro men sola e malla wala fon suno man da no salke imam mudo dinna sa ko modo su man na maluta ayin karim be son kila gol li san farhatu yafra bihima farhatu inda fitr farhatu inda liqa'i rabbi ila sunte lon mula sewo lon de modo e sunan on banda kabira salke rado bay koto
bay ko ya malu to nyimbe be si o kata kawo fulo timmandi anen kama ko ro kafu moli o timmandino wala sonkara modo de anen salbayonye almala be sona men ya ke funa ka duwe o salla alayhi inna salataka sakara nemmo yeso kal duwa nemmo non dal fale duwa do no de sorla alman sol ay so balso bara moyo so yokumbo ha nda fana wana ban ko bida tuwa do dan na fela bayta manyi ka no o man tan be mbita sewo do edwa o mare fana e kana hasida le sewo ale sola e kana fana malunda le sola kana mura ko te mun so mo le tin be sola ha sa ma sikene fana si do so ni namne se te mo sola keso lo fulo sa ya sama ni aso si bara fa mole lo men ne ma so mole keso ala bala do ko la pro ka mo la ndi nyalo to wana ni mole so to mole tinto keje kadwe akabranda kana ba wodo ala jama seje ala kana ko ala kana fora odo nga sorla be jey me ya din to lawo me ya din to tanola ka sorla be jey men ka jamo lu ma ko ane ka daro lu ma ko ane imamol nan ka wanda no sa solo ane se ko ni kamada so ni blalu ma ko e karanta na majiso ke be ni mbara birin jamal men ka ke ban ane kiran kinal men ka ge ka duwe be ala mote ke be da ni e bulu kafu e bulu fala kan mole sun garam ngodo so ane sar kera so e sar kera sar bayol so alma la fulo be so na be hayem be so an so bal so alhamdulillah so bal ta jo sai ya badanda ke molla inshallah abarka imam hanibi kumo nyin amoyta amda kuma fulatuta je me yalan ko tumando mbela fila o fana ila yamoro sita o tunkungol to yo imamo e men fota wala mo sorlalu ke tentu ke jay anen ka duwani make be boringa kalama ni mafer balu abe tama kam banko kan alhamdulillah rabbil alamin te be to fonola ni nga fon se mistake bari be ba kanne brisa fo alaji konta nyol da ba nani e ba kan e ba kata kan e meta la fana halay kam bakar suwana nyol be meta kan anin lamin jana nyol gunjuru anin mo jama ba na badi nyimmal be bayla kata nyimmal ke kam alhamdulillah woni banko fon kan mo kenda jama sirif muhammad sanasi nano haydara fon nyinan ay may sukuru jama di me yalon ko alhamdulillah rabbil alamin o fanam be pour ka muslimo ke makoy yo amunta be sulare wala say yamar do wala mo bita musollal kan imam barim be yalon ko futu wala karola fenna me yalon ko akuma batale sako ning alabatu ko be kere wato men yo bidum futu bun konol be kandol be je moluman talano moluman sino o dinkirato pour ka molu susundi ka sunkaro fala be bankan yo kudo be je ningol na banta nyola killing kolaya ni sunkaro e ban nyola wala na kayra kolu anin sunkaro e ta nyola min dinkirato la tay musolu konoto diaw bundal la bake wala halo kan ka kondondo to karola ko men kondondo men ka mol ma ko be mo to da bunya no tanolo anan ka rabul fana kondo ka dinol ma ko jan sukro da nan tamaro anan jamon den sun teralo na usa silala anan na da ko antan kalala ka arabul fana kondo anan men be do ko ja nan to malbe anan men fura kamo fula fana nan bara ya to akan batulalo anan bala falalo comme jula kunda nga fo sonkaro folo e bala fa soro mo le firi fion la ke dal jawan e diande ke siande anen sonkaro fara ya continue bala fa mo solo fona sison ke nyol ma ye ke nyol baro anen sonkaro fara ay dalen dile e kana fo sonkaro no ala se na bakari wa folo tala men ko bara ni men ka tula baro kila felen fejan afara bi afara ni men ka kila la baro o do fara sunkaro fele fejan afala be fa e do la jama salo ela na fele salo ela ke bato ela furu murado ela tabirol ban jona ela sabato e da muso e do sunkaro fo be kele ya sunkaro fara e ke to mo o do continue barakende ka jama salla sa sunkaro be fa min nafil salol suwol kono bon kono ane jama salol nan kono ka alabado ne membe sunkar baton o be falal ba momo mo alabatu lade sunkaro ko ne tuten
kada fardol ke jamonto ye nafilolu sali ye alabatol ke ye tasabol ta ye wirdoke ye tamuso ye tabiro ke juna ye tabiro ba ye tara kaya na sun karana da karan dirol ba man ke sisina na banda fo jar bana su kunda fana su continue anen dol beje sun kar kono e koronto ta ngakke o so abe kala furu sitod akana ke sun kar futu e tude sun karo e bandoron futu le ban wal fana kana ya do sabatire ye ke sewni son non de son karo de badal ba na lo de to ye tabirol be ba wato ye tabirol be diandi ye surol be ka ye ko be ke odo mo so hani son karo fara ka continue wala dol don son ka salo ka fitnol dat wala na problème molo hano bay ni no lo fond de ka da e ka problème molo son kala farrode ana sulol be kera san son kala salo ni bayolo wala ma kanu ko lelde mo son nen kewle ñoo fahamoto ko son teran fulo nen biita makko jamala batal son kala kamol bulo bannede biren son kala son teran fulo lolu ben buro san ben la so ke son teran e ko jamala batal salo kata mol bulo bandala sa nen salo fiida al kanede tan dito men nola ko to le fon lo fere sifa nalbe hewlo kela alaka completo menge o sabi akani nya ba ko da fiya da ba da mbila o da Allah bin no fana nalbe salbawlo kela tendina kono mo sole fa ke lo ke bal ma koy e fi mo kilonje salba kilon tanjita fo mo wala ya kante den no da sal kera ya dile sal nga nyaro ni na da ya lan fo ja nen saldo na da bale be falel sutura kan ya mala de ko ya dola den don so ke fa etambe ya don dokola bay kilon bay ka bay ko lande falma fale ngai be fale tora bale falma ko wala ira marsere bay nyima da di ma sang samara nyima da di ma yo sang do alan ko do salola en tilfla nga nyaran hanna kundu da hanna ko da sada al tambira salola fa ko kanada don fona sewara ba den fon da ko la ke ba fon de e ka ani al dambira nyol seye asinyi nya samato asinyi nya bayo anasin malamala ale adon din non la tilfla o badala bay ba na ne ko ba dila ka fono ko anu mun na ban bay ko do adala fe din non la din da ka bela fe ko dama la fana biala ka mo sol dano anen sonande silolo ale kaya ale sonande ke to mo ka be kondo salola anen kam ko nda be ni mbara son karo kandida son karo deteta ya ne marso samba ya ne firol samba ya ne sunteron samba janne be sunta o karo ke olo korcha wol be sirarin wol be batarin o wado to ka kada dimbala o alan sara dimbanyi ro kal ne mbara kal jey abe ke don la barako anan kunna diam kundabe ni baadi won hansa tol albella moy kan Choice FM radio to meye mutamation to wala mo Muhammad Lamin Tarawalati mba konton na bake no bota je imam comme ye yamar nyimma men di musol laten to mando ba moy la katu to nya say molbe nyamen kan musol fana be la futuolo ba kata kam pour ka kewol sewonde anen ka futuo ke alabatu rawante yala ne futuo ke ni dia dammati make alabatu rawante na meta drong tinyaro ka dunjel ban yake follow alabatu rawante nin ni dia nate saraje ikaje akumunta kaira la kaira kan wala mo ko nyinti amunta woto musole se futuo nyimmuta akita sunkaro kono tibang akita sunkaro bantati be se la futuo muta ay betea bari kuma kilin dobe je nyanta wala la jele comme ala sirfo silla kam fala ko futuo sabaro aka warata muso dammatel sai sabaro do men ka tinna ku muso bukana lono sabaro nyinkan wala kewol fana na sabar baliya wodin kirani to hana to be kunto sutiyala bare ka fole ko kewlu ita tilin nola bare faranka na ngoroji foye futa muntaay gala ngoro jot isa da worto dammal amma wala karola muso ne ke waka mun na zawjena bulo fulo ko sira be ka keno fulo la kewla ngabulo dun nyobula be ka keno fulo koma ma fulo buldum bulo la kal dun nyobulam ne ya bulo de na le nyobulo mo to ma ka keno wana futo mo nyobul mutolete ani nyobul dun la ka nyoma ga kila fan ko fo alfali alalla korol ma ko kana ka setani tar ida don fon ida fala ba katala ye don ma ko kana takila
ni ya kulo ya muda ko sabarta yake don ma ko abiga takira ida kewla fana ba katala yera muso ma ko pour ay batuno yera muso ma ko sedan kana ndima yera muso ma ko kana takira kewla fana be muso ma ko era pour alon dino silakan ay keno atati ba ka bula fambulo kanen sedan bula kanen kan falu bula kanen ko ma por jamal kuma jamal la mo bula tulola ni o kebe fole la muso la ni do na de be felo fana la fende kew ma ko era fala muso bulo muda kanyo bulo mudala mo ka muda nyofe ke sabar nyofe ka karande ka nyonene e kamen do atulu bul jawla abul amarala jawma do fana bete ma do atulala bete ma do e nyonya nyori fama zabado fay zaba jufa wa mama ya fa fam ko fil ard bay ba marsala ite atu marsala arbul ya to anniyo bulu ya to dunya bulu aka bobulle bay fana ba ne la ba ya marle ba mutala fe ba do mando muso fe alka fuda kula ana da ke muso nyomu da ko don waka sa muso le ke olbado ke ofuna fota so jera asimenta je pour abado so na muso bulu ana muso mudako dunya mole nje adana nje dunya kuta balu dunya domor dima tenkon dunya nyasoro dunya nyoyata dunya kulle bande dunya gamon hewlo yaro be lala tenkon kayro la ko anema dia nyofe alanga ni dunya dima dia ndora ne alabato anen londi nyono nyokrando anema dia fitna kana ke bon kono molda madanga ke kayra dunya alhamdulillah o fana moy talam kewlu aliyo moy wo mal fanana le taroti men futatal mo wala mo alfana ya kata le sabar musole e fonga ya lon ko ni ila muso na e men kela be diminare e fana ya kata kana o ke muso nyinna e bajala bu kono tempo be kala jele sabaro fana be sotonol bare ka ni o torande wate ka fa don ko sabar na meta sabaro bu ka keno woto al kana jenke ko muntaiga hanata jenkote bayla barka ke ko muntaiga o kana ke yo no boda je hanbi imam nyin kul fanam be kola barin a bebe dending nintol ba fula be dendin tol la kulala ikanyin kayra ko men be fo ni musulmi ata je na fatal ikanyin kayra ko men be fo namalla ala kano kan anin ala bato kan na faaw na fatal hanatra barol betiat sain ndum wolel be soto men an ko wolel be lori nyin dino la kola wolen ka dino nyin tete furase futano moluma nyanta futale ma nyame sa ya marjuma do muluma pour mulse ila nyim bara nyim mala memme ikay membe certain isa be no ma nya nyim manya wala halo kalfalo kondo ko ka fro menna na kala bela anon dina sambala anon dina nya don ko anon be nya tin na sankara salwala kalu dana aliya bala fanya karafulala ya yo sankara kono salo tana balande sallon sun tana ba mbe kala nyaale e sonda fotul mo nan konondo sama e ko e sali ne salen de son karola mo te minde o mo kasi bala sa ne tan non ko salno le sonda o fana mo kasi ko dina nyaaton ko le kumutanye ni ma muda ta soro ya to nya ko ne da kumuda laje membe ligue ba dino msanjo le ken kana tan nan fula sallun so mambere ko karol o talam alanga sal ande de sal be sunnal son jow bal mod hanne mo men ka sama be sunna e ko ka sallun bu bar karo fana manfa alanga sal ka kondo son kondo ka be ka siado tede ala siado ka baylede ni tambo ban sonde lala man lode alkacha alkacha nkale sun na sulunga nkale sal na salunga bankola karjelung len kala sun ala bankola karjelung alen kala salala bay mantul tan saba salo sun bay ya karafla sa man karose betul tan saba la sun karolam betel mon non kono do son karolam ba betela karakilon kono akana ta karafulo kono akara do kondo daja akara do kondo daja na akara do kar saba tel tan saba kilon kawo daniro fana ke dina alfaliyan nga sun nga karol nga sal nga karol
wala ala ya sallon to wala ma ala karlon na kon fa lon kana ke piwoti bela son garatu la e fo bela samala nyindo sun da salda suwo kono nyindo man sal suwo kono so kilo ko nyaabe nyole to salla nyindo la salo mande nyindo la salo mande nyindo la kidmo hada nyindo kidmo hada nyol ka gambia la nyaadon ko danola alwala bulo kan natil laban akana ken bulo fiki sakalde akana ken bulo sunodi anin nyo son kan dore dala dana ala simbe ndo fe anin be nyaadon ko danna yoji be fe bay samo sanne be sunna janel lakira de tono la to alanga tele kilomuda nemma nyaadon ka kilomuda no ba alanga tele kilomuda nunga karoje bankola karjo alanga solo bankola kana sa ndo keno la sawla ndo le wulu kono mamaro le wulu kono nembe sunna lomen beta nyo sabola nyamba konde ndo alanga oto jibe nyo fe kadani ro kala hakil mare oto jibe masa kondan dina nyaadon kolo anen kantiolo ndo tuno la ten nga faawo kono nga ndo wulu kono anen mamaro lo handi bi en tolmal lumuta nambe salla lomen na gambia la karjoro alanga lumuta mbadi hola tolali amo e nyola wala mo alanga lumuta nsikal ku keno nyola nga lumuta nsikal ku datino nyola o mu ku balde bare imam sa nyin karo be dame wala minti ko karannalu nyin karafulo be men ka ku dati juna isafu karannalam men fananka laba datila isafu ko karannalam say nyin dinkirado ni solutiono beta bul wala mo ka ku kundu abeta bul den yete be ko nyin kuntu la nyaadilam gambia banko molye bunje nyin kala de ka longi mala salada ko malaika mala anabi o mala fa ako karo elmu le gaibo jado karona ngabado nasi da ngajibe ngaje namaje junu be tora karafulo be usasi afan masa kondane dina kondalo dani rolem biren bo dana kironla nan gambian ko nyaa kala jankala so ni ma janga so ibada saudi e karanta gambia bay saybe ko nanen ka to ne tema banko biren sanjule gen kewna ka sun wala alen karade lonken kanada do lonken ba nada ko ne ko kon ka wala ke mol baga gambia bay ka fala gambia ya kan kula alfalo ko karo jedal gambia jam ira ko kombola jam malla bolon kono jero ba hanbe imam finde kambia kono hanbe imam finde kambia kumo kono sai man la jero la leda leda ne sembe be jaye tan konde kairo kono ne sembe te yeto fam ba hanbe imam finde kambia kono ha ba gambe o maje ba ko sa makaji e ko banko kare sa do makamaje kare do kare ngal dano da alunga lo banko la jero kan kala si kanyolan kada ya ko bonen ka do manja fa nyole ne ko gambe ya jalan be ko ha na radio li yola fo na kansul nya don ko gambe laje e ko ngamo man la fu ko din kala kala mai be telephone be nyonya nyaje na le fon be so kolo sonada bayaje gambera ane maje gambera ete aje ko ko sudan naje sando ko sudan aje ko sa ntanyo sondi nolo dani rola ma son gambera karjola ma son gambera karjola o fasi afan be d'accord wala bankola karjo meno tambida ni bankola karjo ma so wala bare bankola karjo mbabolo kanne ben intulo la lol ni am makaje ko yo mbe sonnol ane ko makama ko badden ka yayi o ma ana mina mataka mun na batalati dani rola alhamdulillah o fanan koyta ngalo ku kilen kan wo sekeno nyamen wala nin kon na banko e nyinke wala nin banko e nyinje wala nin banko e nyinje amunta banko la ko nabe sabatri wo kan ado bato nyowali o te sotolaje ila banko lo kono wala mu ila tafsiro nyimme ba kono ten kuma kilen ni watin kono be da kono baake wala kumo nyinte ko mole karam iko kato kelo dole ya nyaatelen duniya la birim bi mansi ando fento kelo nyin jara no wala mo te kanye no la wo kelo nyin kono fo karan nyin o dinkira nyin to pour ye nyin fanantande banko mo la sa kuma yade wala karala o sa afa misimo be ala karan ni la ramo le filen le karan ni la fe kandan le karan misimo be ngakran be karan ya ye ka karan fo ka karan ban to no ba nga karan fo be karan no sikkel karan be ka ban ba ka no
wana be misimo be da na karannola karandoro ndo sa so be da na be banjo ko na fokato imam on no sa solo ala afri education lo ala majlis solo sura karanta wala be makana madina de nyen ya nin komba la nyokan ko dolan tanola bare kawalantere sabe ski ale comme na imam yalla man karafa jo so nyame sa to imarat mon be dan le fam bin imam banjuratu bo fon la kada ko nan ka don te fito nen safo te ma ala halakalon de jama be kayela ma jama man den ka jama o sa fi jama sofi jama ndebe da no ga nan fito sida nga nyo susun de karan lama yola karan karando jama be kambia kono si fitro ni safo tema sagoto wa kunda mo be sar nyo ka ata mo be funya la alin halakallon de jama do janne safo na safo salama janja lungu e mamo so ko kana la komitielo afun jato walla mo sahara mo ten comme mo ka kala sali ko man sal soro no man sal kunya no yela da de kirawo masi kana mazabo malak e ba kiran kana Allah da so ibina nyo so na tan kana oke de kuma men be je sorar ko de kana fo mo ka mamma tan mi sekre nyul bara ni ko be kuma sambalo nyama atano ko qur'ano ko hafsilaki ala nga keskisa man tambe mistake la warsu fanata intam mbodo kono ya keskisa fa banda yela gdare karande kilen ela karam balo de la sal kunya beno dindon le kitabo gibe fe ba ela sato be la gdare no ya asma we to nyama ya muqaddima sawo mom nabe balo lan fi yalla kon nin salol be balo la nyama ma dama de sawr balat ya arbain hadisa karande ya bulugul marama karande in kadata nya fonte ya ke falande ko anara alin ngo keban banko be karan kodo wondi teje fitna wondi teje diamu teje ngoji be janne sanjo be yerman do ke society la sa fi kawandlalo de yalla ba ko ndo me da kawando kono e to wanbe kawando e ko e ko de ta ko bi fon wala de bela kawando ko bi fon for muto karantaro majiziro sanji tanna na lolu be karando anan be kawando ba man fenje men kanye da karandiro osasi afanta man fenje men kanye da karandor men suma da karandor men baraka da karandor men horoma da karandor men tine da karandor ken don dino man fenje men aussi men mala fra mol mako ala mol karand hane radio lo ala karandor le ala kitabo lande radio lo ala kalmol karande comme bonje ko anta so lande radio da kamol fasarande mol kara sire la bon kono be ko ano yela la bonje be radio jolo oto mo kake ala karando ke don hojibe sangol siban fitnol siban volunteer ando council dal jono masa konda dal jono dai be kay mamojo ba kala nasiro karkedo e kakira bo nyo fuala e kasi jamo do firo ni safo we banko jamo be be amuda kanda ni majiso ni ndara ayo be ko ba nyele ne fana ka membe de mada so ne tankara leta ne firo branga karando ka banko danola ka council alfa danola rawda alfa danola imarat woni imamol danola ka majisi morol danola ala kirama do karande alanga kila mantolu karandi wala munna koti wala ben na fala dunia wala ben na fala fanan lakira katu karambaliya kola problemo dam malam ni man karang itela hakolo na itasako se wande hakalon wata munta imam la banko aya be fole nin to be je say bina men kala do wala mu say mun yamar be bulu say be men di la banko molla jannembe kumo nyin soron kumo la ba froda men na la bando lo lan kadua banko mo lo nyo kanu ya ngani o to nyoye ya tanko dua ya kiso dua ya kairo dua Allah jalo ko kairo dua nya fana dua ako ngani o dua jabo bolo no banko mo la ngani abada la sawo banko la dua jabo ka kola adam be ngani kairo na kairo dua nyoye na kairo na tan nyoye politiko fala bina banko kan ngawalen kana kuya mo kana kuya la bayani mo fi wali na da pate kira hane ni la muso kafirwa bayani muso kana fiya
ene don da pati kilin kasite alwale bal kana ku ya da duniya ko lam ngani o ka ke barajo de ngani o ka ke junu bot kasite politiko la fo la ngani o ni manya so politiko fana bina sira ala nga wadi de be pati jwade nyindo pati jwade nyindo yo bismillah sanin bina dum na pati ko kono do dum meda moya kono alin na moya be to nyam ada nyola kawande bendo ada nyola sama bendo ada nyola kulli bendo ada nyola kacaro ada nyola ko bedo nem polde ko sira membira men ka miton de tawro membe karro fere me ya foro na fen kilen kana tinyanda malo tema ala wali barakana ko ya warma ala baraka ala ma ko mol mo ala baraka bali ngol wala mu imam bala banke nyimati comme san dalta soto la nyamen amunta nyinam fanan ala en harjala kadwani maka ta fon ya ala ya sima ya drong jamano kan akanyin karan ko men foten nin na korosirol fotata je wobe wo mu kulate membe tonya yare wata bari nyabala le forumol kono abe karandirola nyabala fanan daral to abe karandirola nyabala fanan kawandi dulal to abe karandirola gamol to abe kawandirola ziyaral to abe kawandirola dawa darandi radio to dawa darandi amunta ta kamen fo moli ata fon la ka folo ka ke sample nyinte pour ko nyitande jamano molla comme alba kalam tan nyame biitilo to felembe Dakar la sata kono afala ay karandiro do ke kaki Gambia kono pour nyin kamala mol setinala atara ko abe alquran fasaro ke kana sanji jama komando sango sang asakanin na mandika kawla sango sang asakanin na ka anin kitabu to malumu mo be kakanin na mandika kawla barana ta xamenyin na bare ata mu mo be talati wala mu nyinti ko fulolu dentala le surwalu dentala hani menu fongol yalan ko tuba bollam e ka bulala kolu normal ba ne YouTube jibe modol be je mol ka bulela programme mol normal ba tuba bo na dala fontoliya akaka imam ba kawsu la kolel follow YouTube ala talo na mo jumalti wala alhamdulillah rabbil alamin asakeno dol nana me yilla non ko sifa be kala par hakan do akabula la programme no ma Kenya menya sala nuto siana ta kanyinti pour nyin kamala kayyala mol fanan sikali tine atala for kawan hana tarawul karanal fanan ba akata kam balata fanan na karola pour se tine ala imaje nyinan san alhamdulillah rabbil alamin ala kata ko kan aba kata kam pour ka alqur'ano fasarani surwa kamala hana atara ko ata mafo no suru akondo bare mose soto ata ya fasara ata la fasarola woka sindi suru akam moy lal fanana karola oto nim futata jang be baadi mo be nim barale la moy ko nyimani na anim fananga ay même fo muna fandir lal men alan ko ye molu ye sadal di sunkaro birada ta fokata abula sayna be ala danile be ale be jo baranya nyimalla ale jo baraji balla ale kairo ke be gambia banko ale ya sutura ale so manta be na politiko ala kayro keje Mohamed Lamin Drame e tarawale be kon don na bake anin Ahmadu Jeyte me yalan ko wala mu radio mari nyenti anin fanan MD Jaaju me yalan ko wala be marade radio bu nyin nambe sanjaba be kon don nambe imamul be kon don na be rawdatul majalis kon don na be sirf Muhammad Sansinano Haydara kon don na memmu majlisul ala la nyaton ko kuto nyinti be nimbara la baranyima anin barala to mal be albadi malam imam Umar Fofana anin imam Bakos fofuna ale wala soto radio to jambi nim futata jamba fulale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu